Tinggi ya. Ini ada sesuatu. Nah. Mungkin kekuatan baterai sudah 74 di sana. 74 baterai. Udah. Coba makan buat tawang. Ini somné sing rimis ya. Itu mereka. Beda aja Android ya. Ini cuma dua kali. Oke. Sumpah, ini cuma dua kali. Pasti sing rimis. Né ngerimis. Né ngerimis. Itu kan cukup. Tergantung ini. Ya, sing ada ngidang. Tapi sing ada ngidang. Apanya? Ini apa ini? Nah, kalau apa itu nah, ada bisa sampai habis itu. Kecuali dekian lah. Ada lalu pang ada batu. Buka, Ren. Buka, Ren. Ampun. Buka. Yang mana buka itu? Ya, kamu itu nak pulang. Makanya ada kabel tuh. Makanya ada bapak beli kabel kuno, walaupun mau gitu. Hijau keluar. Ada ini, wangi. Ya, mulai ke tempat. Ini, ini. Bagus layarnya. Bagus layarnya. Betul. Misalkan rai pas ngoyong di tempat gelap, dan pas sinar redup dia. Otomatis. Otomatis, kena sinar terang ya tuh. Cerahan otomatis. Ini ada kalau di pun tuh namanya. Riku. Night shift. Terang kok dia lo. Ngalih lampu kéné, lampu dua. Wah, dua dana aktif Triton nih. Triton di sini luar biasa. Sudah tahu. Nah, Tiang né, yang selamat gitu. Yang ngerekod. Oke, ya. Ini pakai ngerekod. Mau jadi kayak gitu. Berapa persen masuk ke ini, ini apa? Jaringan apa? Iya, Bang, pakai kalau Bang ketemu ya, aja M3 itu. Oke. Kata. Ketemu. Ketemu dia apa enggak? Tuh, dia kan mencari itu. Pancing ya, pancing. Kan? Kan? Enggak, enggak usah. Di sini tuh, Pak. Di sini tuh provider kok tanpa kartu bisa. Gitu. Ngopi tadi. Oh. Kiap adono. Ada dagang beli guling, ada. Di siman tidur. Ada sang dagang beli guling di mana? Ini selingsing ini dah. Sesuun itu, sesuunnya. Ya. Sesuunnya. Nyemak gitu. Mungkin kabarnya bubuk. Bisa ketemu mata. Bisa lu lebat itu. Nyala dia mata. Ibi kan dingin pecang dia mau. Kan dia gitu. So jenis antosan. Jangan yang jauh ke rumah. jit kayak aku. Ini tunggingin jit kayak aku. Ini. Nah. Iya. Ini aku ini. Ibi. Ibi. Ya, punya aja di sini sana. Hah? Oh, repot, masuk berapa tuh? Jangan. Ini ya. Ayo, ada. Berubah cahaya harus es. Kemudian ya. Yang merah udah beda dua. Ini satu. Yang mana ini? Hah? Madung, madung. Uduh, Radong. Mas mirah siang luwih rati. Boya saking titiang nyumbang. Bang temene. Sasat Sang Hyang Semara. Oké, Om Swastiastu. Anggén titiang nunas ring ida dané sareng sami, suryan titiang, Gusti titiang, kurenan titiang, malih pisan Om Swastiastu. Ah, nika Pak Delod-delodné, Pak Pecéléng apa Pecalang? Om Swastiastu, Ji. Duh, potong pecalang cara penyu. Luar. Niki Pak Dajan-dajan, malih pisan Om Swastiastu. Ampun becik baksoné. Ayo Bang ya, bungut ya, setrum mie ya. Luar biasa, tepuk tangan dumun semeton titiang niki ring Désa Cepaka nggih. Désa Cepaka cingak nak penabuh pemuda, sisia pemudi tari lepas wénten niki sampun mencirikan Désa Cepaka melestarikan seni adat lan budaya Bali duéné. Luar biasa ring semeton tiang niki. Sareng kuda niki, Kakak? 130, 130 mrasidayang nangun yadnya ageng puniki tuh. Gumin tiang ring Gianyar, Kakak jak 500 sing ngidang. Bénjang samo banjar tiang ke ngusul pang ngidang makarya cara di Désa Cepaka pang adep labo. Ya, pakai ini, yadiastun sareng kidik ngidang yadnya ageng kéné, nah, tepuk tangan semeton di tiang riki tuh. Ijo ben ngalih yang banyak persatuan ida dané niki, dan kita niki sampun luar biasa ring ida dané sareng sami. Medalang dinah niki makarya. Kuda nika? Oh, ten medalang. Oh, saring kéné sing supis. Pak, boleh sumbangan niki? Oh, bener kenyem-kenyem PKK. Pasti kebulan ngidang ai sanggul kéné mesrat. Luar biasa niki ibu niki, pendét pemenang luar biasa ring PKK niki tapi pemudi. Pemudi. Oh, pemudi. Oh, ternyata ibu gedé san pemudi nggih. Napi ajeng né sentrat? Né mara seken PKK, PKK padat kental kembung. Anggé satu ke tiang nembé mriki ngatur ngayang titiang madan nggih virus corona wati waryaningsih. Nggih, ini orang wo. Ampun ida dané berpikir berat nih, tiang nak madaging tebu majemu, uning tebu majemu. Tebu tuh, yang ibu PKK mah dios dagingnya, makan ciri khas Palembang, uningan. Empek-empek. Ternyata buang masih kan. Ampun pikiran negatif nika saya. Tapi nak ring Désa Cepaka nak gumi seni napi rauh wénten cingak kan mapayas. Genahné linggah. Oh, dekorasi luar biasa, tumén jani langsing misi matali sampi. Jadi, api mawinan tiang matur kénten uling nikangin wau niki kan jam 9 sampun ngawit, jam 7 sampun tiang wénten riki Ratu, luar biasa penyanggra duéné, pamekas ibu-ibu PKK, gencang-gencang san katur pragina wedang, seluruh Tabanan sampun boleh tiang ngatur ngayah, cuma PKK riki gencang-gencang, kat riki wedang rauh, sangan rauh, ya suud mapayas suka tunas, wedang teka pemudi nuduk apa sepakat tunas. Ben gencang-gencang apa ngayah, ben sakit kena tiang ngatur ngayah, nyangklek tiang betén tanglong. PKK jak telu, oh, ané baju putih nyangklek tuh bebangi kopi. Ané kén doh, ané baju putih, siapa ngibangi was, nah, bulu batisné gembrong gitu, Bang. Jatin, ampun banget niki, géknya kari bajang niki. Bungut peleng. Saya nih, medot matakon. Gék ampun kari bajang. Kari bajang. Kari bajang lah tunangan. Oh, sedeng lu, mau gék sering nah. Yé, dek, jakti tadi nak bajang tuh ngalih tunangan atau kuliah, Bu. Mau tunangan jak kuliah SMA petog ke bungut nih. Yé, poco paling agak mudiang mau bakal rokok KTP siu ben ngidih. Hari raya ija jak balik paling agak ke pasir oleh ombak 5 jam. Tuh tongos seduk basah si nasi paling agak lumpia dia. Nah, dia lagi bajang-bajang bapak-bapak alih cerai sopo tuh. Ampun banget, Bapak. Niki sareng kalih niki apa tadi Bang yang matur Soroh Pandé tapi Soroh Pasek. Soroh Pandé. Hah? Hah? Saya Soroh Pandé niki. Oh, Pandé. Oh. Ada dia Soroh Pasek dan di kulit nih kena. Ada nak pasek kayu selem, pas. Tapi sing kéngkén niki bajang-bajang niki kéné-kéné alih Pak Pecalang tuh anak yang alih Dorin ampun terang agak abu ini. Ané di muka ané bokoh alih ke tagar tuh. Cingakan dompetnya tuh. Oh, paling bedé tuh udah bepes. Kita ajak melali ke mall, apalagi mall di Kuta terkenal di BW, uning kan? Uning singkat BW? Beach Rock. Yé, barang-barang branded, agak beli misalnya Billabong, Aloha, Quiksilver. Cek. Makannya kan lélé sehat, puyung aé, capcay, pecel lélé. Saya ada pecel lélé, lélé aji, pecel. Ya lélé napi, Bu? Lah, saya pikir né lélé, semasa tiang awak loh, nyemak lélé tu iji ping. Ya, apalagi lélé tu ada kumis, Bu. Jangan mana ada 9 bulan pasang tiang besar kan. Tapi yang lélé moko, akéh sama dua lélé, lo ngasané, yang lélé dorin, lélé kena corona, Bu. PPKM, uning PPKM. Be-lockdown. Segera Ratu Aji, jengat jengit, sesep yang jinya. Jadi, wah! Nyén adané, nah? Hah? Nyén adané? Hah? Idio. Oh, cicing cuma Dio sing adané. Dio, Dio jani takon jani, Dio ba nu kuliah apa SMA? Sing masuk. Seken nah. Tamat. Magaé. 5 tambah 2, Tio, berapa? 30. 30, dia sesap bencong. Sehingga nak jawab ke di mana ni sekan-sekan, ah. Jawablah, Tio. 5 tambah 2. 7. Tepuk tangan untuk Tio niki, marané pemuda dua né adané. 5 tambah 2, ada 7, nawang artin 7, eh? Tujuanku ke sini untuk mencari kamu. Ini apa sih, nawang? Ayo, menika tiang dumun ngatur gugun japatan akéh terus dijak kaiwang titiang. Pamekasné wénten titiang kiring jagat Dirah ngiring niki susun tiang sané mawasta Walu Nateng Dirah. Mangkin titiang nunas ring Ratu Ida Dané sareng sami niki ring Désa Cempaka, sira mangkin kayun mlajah ngléak mangkin madaftar ring tiang. Ya tiang manajer léak, dibi tiang Calonarang ring angen telu, dadi bojog begitu. Polih tiang Calonarang niki ring Gianyar kok dadi bojog, bo, sap ke mantra bedik dadi kelinci bayu. Uling sekatut tiang suud mlajah ngléak, lah masih ada siki I Luh Rarum, sisia sané mautama, sisia ané paling ngesayangan anak diri ring Ida Hyang Betari, Luh Gék. Luh. Tiang. Oh, ning suara sampun matiosan. Rai. Tiang. Rai. Tiang. Berami semeton, ah? Niki semetoné KK 130, sumak selaé gé mriki ben luk benang tan kari. Maksud ngomong tan kari itu kan, tan kari, ring pura mapamit. Dirai. Tiang. Siaga, Nyai. Ayo, monggo, capcus. Pusang ngane. Eh, penabuh léak, kiba, Gung. Ah, Rai. Éngkén. Masa kéto jero mangku? Ah, jalih luung, ah. Rare sonang. Rai. Ya. Ayo. Terus. Alah, sing anyar. Bamulone nyamat gading. Oke, jadi mau PKK nih, nah. Wau ramé semeton, mangkin ring dija niki semeton. Ah, Bu, da Ibu gedé-gedé sahabat Ibunya no. Nggak boleh kan gitu, kita sama-sama perempuan tahu. Oh, segera dirai. Ah. Da nyi macam-macam. Cingak nyi praragan melinggih di duur paklian. Terus? Nah, segera tuh paklian. Ada nyi paklian di pura. Klian apa? Klian kasih. Ija nyi maan semeton cara kéné, Rai. Beli kamang gila lima beli klepon kebo kasa. Artiné? Tiang demen adi pragina penontonnya luar biasa, tepuk tangan niki semeton di Karing Selingsing luar biasa niki nggih. Ajan. Ayo, Rai. Ayo, lanjut. Saya penabuh tarik lah. Ayo, manis. Asik. Asik, tepuk tangan dong buat penabuhnya. Iya. Wah, luar biasa dia ya, Ibu. Siap, Dedek, no? Asik. Ayo, Wi. Asik. Tukang keblok, ih, badang dotono. Ayo, apa kabar, hai? Ayo, Wi. Tepuk tangan pada kisahnya buat penabuhnya. Yeay. Ija nyi maan, Rai. Nak masa naunya serius magamel né beli sugra tidak tukang keblok isopo. Masa nak magamel wak ngunap. Né bengse i corona né. Wah, itu kamu kok boleh itu magamel lah selekit tahu. Kok beri tukang gong i Kipli totono. Ayo, sayang. Isine Amang Rijasa. Napi peseng sanggar? Ah? Kebiat-kebiut, buut gebuh. Ngawag, Ji. Tawang cang lian itu. Nyén? Iki yo. Né, cang mana gitu? Né tukang kencing kesiap-kesiap, cang. TV ada nak nggak menggambar, cuma cang itu bagian gitu, bro, ceng, gitu. Begitu? Maling. Di mana sekarang? Di mana, Ki? Di mana, Ki? Ya, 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 ya. Kamu kok boleh gitu? Kamu juga, ih, kamu juga, kamu juga ini ya. Jangan nih, sopo nih, gedé, ah, kayaknya. Jangan, Rai. Oh, kéné mara ja penabuh demen nika, né ungkur nika, belakang tukang jegog kan, magamel nika. Nika Bapak sareng tiga nika, Pak. Nah, jak telu niki magamel, Pak? Tan konek tan. Tan magamel. Ai. Budal mu. Budal ini budal semeton ah. Betul. Nanti ayo nih jangan lang suling ke tios. Tios nih suling. Nah, suling ini cenik. Niki Upin pedang genap. Eh, udah ni macam-macam. Nih Bang Aryan wedang busan ibu nih tawangi. Ada gitu. Eh, ija nyiman wedang cara di Selingsing. Kengken. Ah, tepuk tangan niki buat penyanggra luar biasa niki nggih, luar biasa ibu suksema nggih. Mangkang wedang sareng ibu niki nggih, wau nggih. Suksema tumben jani cang nunas wedang capé récé Bangli. Apa? Nyemletek. Suksema nggih. Eh, jajo tawangi. Kengken. Ija jajo ini cara di Selingsing. Kengken tuh. Monyang mengko men gedé ya. Benar. Jajané cenik-cenik. Dia cek itu benar matur ya. Iki nak karya gudang karya ageng demi 50 tiban sih karuan nepuk karya kéné. Kuda madaging kéné bagi Pulau Kerti. Kuda madaging. Asal ada bagi Pulau Kerti dua masuk. Sembilan, ika sembilan. Kuda madaging, Bu? Sembilan. Siap. Oh, tambah balik siki ya. Nyén. Niki ibu nih ngon sih. Ané cén. Nih, nih ibu nih mau glong nih. Dia ini macam-macam nah. Cak benyah, cak ada di belakang tuh nawangi. Engké. Jak kerauh lah sibuk tuh nah. Ada gitu. Begitu ada mbok nih di bensin ah. Iya, ilué kerauh dituntung ada kelabah dauh nah gitu bet nah. Dia macam-macam nih cingané. Ibu, penek ide iki nonyok mana? Ibu gak boleh gitu, kita sama-sama perempuan tahu. Patuh potong ibu cara yang tawangi. Tenang Bu, tiang bela ibu. Kengken. Cingané yén nyang gedebong majemu. Artiné? Moglong bé lemu. Terus? Ibu niki nih pendek pemenak ah. Hah? Gedebong metek. Apa tuh? Mama celeng. Macam-macam deh nyi. Saya ikan niki ah. Krek. Hah? Ija nih man alit-alit rumah solah. Oh, niki saya tinggal napi lo, masakan napi itu saya. Oh, gopala. Oh, ingat tukang keblok ngigal kena masing ayah. Tadi apa? Dari watang. Ah? Siapa nama beli tukang keblok ya, saya? Hah? Bola. Bola, Tio. Ini baca tuh Tio main bola. Benar-benar beli saya namanya sira. Oh, aneh. Ada cara dan kuluk bawa jumah ya. Ada aneh. Ini bagus, bagus, bagus. Beli coba niki. Kelas dulu mungkin ya. Iya. Iya. Tio Bagus. lah. Ampura. Pakai dona adana Tio Ale. Hah? Masih cara Nyi Sulendro dah. Eh, maksud ni, ija ni ngatur ngayah ada di pura, ngatur ngayah ada karya gedé di pura. Betawa di pura ngatur ngayah ada orang Indomaret nyen. Ileng lo gedé-gedé nyi nak Tio. Eh, i Ale gedé nyadar nah. Eh, dasar panak ireguk. Maksud ni ngomong, melangi ngomong. Melangi ngomong. Hah? Nyara aja gitu. Kan anak nyi reguk, ada anak nyi regek, kena nyaman kan mati di Amerika. Iya. Di Reagan. Eh, kamu nggak boleh gitu, Rai tak bilang. Kamu sama Aji sama ibunya, geknya. Bé tak bilang sama ibu sama Aji, bé nyi megang kunyit ki serem ke. Eh, sok jegég ke pulau di Sulendro nih. Eh, ada ke di biasa tak nyi ngencang ken. Pengen. Ya nak lo ngencang ken. Jongkok lah. Menyongkoknya di menjujuk saya ngencang lima nyi gede. Eh, eh. Siap, Ibu, siap. Siap, Ibu. Wih, dia. Halo, nyanyi mesti ketawa, kan? Eh, Ibu siap? Pasti siap. Eh, sana muda apa calana? Ah, nak tahu lagi. Nih, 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 lama apa saya kena? Oh. Nah, kan habis jongkok, ini kan naik, misalnya, eh, kena, kena. Oh, lama. Oh. Ah, Ji, ngoyong. Ah, nyar aja gitu. Ah, ngawang-ngawang kayak gini, cara ini yang perkenalkan diri nih, nih, di. Ida dané ba uning. Kéngkén. Dia virus. Virusnya. Coronawati. Ada KTP-nya? Waryaningsih. Eh, sok-sok luo keneh nyi. Eh, di Wayan Sukantra nyi. Di Wayan Sukantra dan nyi losong. Mémé nyi kampil mati mémé nyi. Orang nyi bin. Nyi orang nyi Sukantra. Iya kan? Oh. Mana gitu? Nane kaki jauh. Mana saya? Mana saya Mina? Ini ke ben banyak. Hah? Ini ke ben banyak mana? Ada tersengaja marah, Re. Main tiup, main tiup. Ini gitu, ini ke banyak, Ben. Nah, ibu ngoyong, negak, negak, negak. Aduh, saya kita zaman saya ting ting, eh. Adi. Aduh, pas banget. Dia ni macam-macam orang baat, nah. Tenang, Bu. Dia bela tiang ibu. Oh, ini ngiloan ke Bu, jadi. Iya, nah, sama-sama perempuan dan sama-sama penari. Dia ni macam-macam, nah. Ibu mengatur ayah, badannya orang ibarat ibu, ah. Ibu, ah. Jangan takon, aku udah berat badan, cang. Aku udah. 80 kilo, jadi ulian suud gelem. Oke, tuh. Ibu ketawangi. Oke. 45 kilo tawangi. Apa nih? Lengan aja besik. Yang ngiloan gitu. Ah, ampura Aji tadi yoga nih. Yoga Aji. Sir. Tapi sakit cokoran. Ah, rematik, Pak? Rematik? Kari kena, Bapak? Pak? Woi! Kena. Lo Aji cang nonton TV di ruang tamu, lagi biar kene. Ada dia nak sholat tuh Aji ini. Tapi kene luar biasa dari demen nanti ngatur ngayah iki kan. Sing jelas demen, cang demen. Kan. Adi demen? Payah dong. Itu juga belum janjian main gelur-gelur cuma bisa sing, cuma bisa sing ngigel. Bisa dadi gitu, Rai. Oh, segera tuh Ratu Alit bawa masalah itu. Nih, terus, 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 terus. Nawa kalih sampun ayah. Ini ya, itu Tori Tio dengan siapa-siapa, kan? Jangan gitu. Ketika ini, tuh nak alit tuh darahnya seni, tetawangi, sana lah gua kuplak baru. Oh, tuh ada sandal. Hah? Saya macam dus belum mana baru. Adanya segar tuh. Masa dia? Nak budoh cuma tuh. Sedikit kan ini macam-macam. Gitu. Ampura, Bapak bicara nih, tapi gatel tangannya. Oh, kemar niki, oh, ini garwo nih. Tukang ngeblok ini sopo. Ini bapak ini garwo. Oh, ini lingsir katu kakek sekuni. Kayak apa keponakanku? Ayo, Wina. Suwun nih. Masa nih ngorang ngeblok ibu dengan arah. Ah, ija nyiman sanggul seliwah gitu cara ibu tuh. Bokne selem, sanggulne gading. Sanggulnya kan ada paling gitu tuh. Ayo, bisa. Plek. Sing bani. Nah, sing kengken awak muani selem ke puluhan ibu. Masa iya? Lo banyak nih ngedum sing dia beling ya. Deh, jadi perawadan nih nah, tapi bisa gak jadi rumah kawin suntik nyak beling nyak lekat lagi. Apa? Godel. Keceknya mana sih? Mana keceknya? Eh, apa tuh? Ayah, masa? Mana keceknya sih? Oh, berarti niki nyewa sih kini. Sing mau udang setel tuh. Ya, tapi sih, keceknya. Ye! Gede nah. Ayo, bisa. Hah? Gede panggul bur, yang gede nih. Gede nasi. Cek, kita nah. Keras. Yuk, yuk, Kipli. Gong, ya. Adi pipih aku gong. Itunya gede ini. Hai, Cina ini pipihnya cara bapau. Nah, dia jadi nyuling dia. Ya, saya suling nyuling saya. Paman, dia juga pasti ngedek ke gitu, ke bisa. Suling, suling, suling. Ya. Ada cerita es krim. Sekarang naik. Ah, jangan kayak gitu, anjir. Om Swastiastu, majeng ring semeton sami. Eh, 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 kemplok. Coba kan tak di cara barang bangkong. Nak nyén aja sing cocok. Ingat nih. Betinggal aja, dok, dok, dok. Yang mau sing ada video mau gambar mulai dong. Beli di mana, di mana? Tahu jauh deh kiriman ke kemplok tuh rabies. Aduh. Ulang bisa ya, yuk. Ayo, beli sayang. Ayo, tepuk tangan dulu nih, penabuh duéné nih, anak-anak muda luar biasa. Ayo, Dayunia. Dayunia. Ayo, ini, Dayunia, anak-anak. Swastiastu. Dok. Sapelih bé nanya, mat madiman kemunyep nah. Cang sing, Nak. Adi ya? Tuh ibu tuh, Ren. Aduh, potong. Gitu, nah. Oh, ya, Wi, ulang. Om Swastiastu. Majeng ring semeton sami, tiang Bolalé, Bondrés Lalung Légot, rauh mriki wantah ngibur Ida dané sami, yéning wénten iwang titiang, Klungkung Semarapura. Kirang langkung tiang nunas sinampura. Ayo, tepuk tangan dulu. Nak mula kita raga ngatur ayah lo. Inggih. Ingat nak Ida dané kudang bulan ba ngatur ayah. Seken. Ada 3 bulan, 4 bulan ngatur ayah, nyejer karya. Adi tawang, Mbok, eh? Acara Serati Banten. Serati Banten. Bulan Oktober, cang ngatur kéné karya masih. Liu cang nawang banten. Oh, liu cang nawang banten. Liu. Banten apa? Banten saya bengi. Lu nak gitu, nak cang mara teka nak, ah. Kéngkén. Seken, seken, sabar seken. Seken kéngkén. Bukan ini di rumah cang, ah, di Pura Désa Ubud ya. Terus? Atau bé di pura, di Payogan Agung Gunung Lebah di Ubud, cang bukan karya tadi jadi serati cang masih. Oh. Aduh, cang itu tawangi. Oh. Nanding giripan bisa? Oh, nanding nasib tunggu bisa? Oh, itu, itu, itu. Oh, lihat. Itu, itu sing bisa nyemak gaé, bisa mejil ké gaé tong lemah. Wajar lah. Wajar apa? Oh, wajar, wajar. Né bangun kuran sing nyemak gaé apa? Yang mandi uliang ini asalnya. Tulis nak iwasan jagot nyi lanying, nu tajam jagot nyi, tajam jagot nyi ke bungut nyi. Ayo, ayo, Sulendro. Maksudnya? Eh, acara bén mani, bén puan, bén telun batal. Sedang lo ke yang tu cang main. Aduh. Maaf nih, lihat di kamera, Pak. Bebalik aja ke panak, ida kurang di rumah, tesang. Eh, Sukadra. Bebalik ini tuh di live, tuh ke panak, ida kurang ya. Ah, iya balik. Mani siap ya, belum ke rumah kan? Ada ya. Ada orang beli bahas. Ayo, ayo, Wi, joget, Wi. Joget, inilah joget dari Gianyar, Wayan Sulendro. Ayo, Wi. Lurus. Angga titiang nunas ring Ida Dané sami, sering ke pacang arsa ngaturang ngayah, ngibing, nggih, ané pasti bisa ngigal wau nggih. Nggih, nari nggih. Saya sama gamel ya. Tari Manuk Rawa, mana? Ayah ya? Nggih. Ayo nah. Mriki nah. Nah, sareng kalih dados. Berdua, berdua ya. Ini. Terus, nah. Engkén nih. Ayo, Wi, mulai. Yang mana? Ayo, saya. Nah, ayo yang itu ya. Nah, masa pocol, Mas Ola, ayo. Sama tante ya. Mau? Mau, Ibu, sama tante mau? Ayo, mau, yes, sih, sama tante. Asik. Taruh, taruh dulu sini. Nah, Maria, Maria. Tepuk tangan dong buat Talib, yeay. Oh, ini bapaknya. Ayo nari sayangnya. Coba tangannya. Coba tangannya sayang. Nah. Nari. Nari sayangnya. Mau nari sama tante mau? Sama mama atau sama Mentot? Hah? Nggak mau. Coba stop dulu, Bri. Coba, coba sini. Nari, Mirai. Sini, sayang. Sini, sayang. Siapa namanya ganteng? Stop, Bli. Stop, Bli. Engkén bedak nih, ngau. Bedak. Beli. Sayang, orang ngelit. Sayang, siapa namanya? Kéngkén. Hah? I Lensa. I Lensa bedak. Eh, Lensa bedak. Ini nyonyok. Awak ya. Sayang, Lensa, Lensa, nama lengkapnya siapa? Lensa, Lensa. Bagus. Mau nari, mau nari, Adek? Mau nari? Nanti dapat hadiah, mau? Nari apa? Nari rangda atau barong? Mau nari? Atau nari mata gede? Nggak mau, cari siapa? Cari bapak. Cari bapak. Siapa nama bapaknya? Siapa nama bapaknya? Hah? Hah? I Gali. Nama ibunya siapa? I Sari. I Gali tidak Sari. Sari! Cari mama. Ya. Eh, sama Metet, nah. Tepuk tangan dong buat adiknya. Mentalnya bagus sekali loh. Bagus. Masa nane naik? Kenapa dulu? Nah, lihat. Ibu, nah, naik kan bisa. Pakai sandalnya. Bapak nih, ya, Bu. Bapak nih mejeki kok ini. Eh, Mama aja saya. Udah madué. Siki, oh, yang jubong close. Las di bawah wani ya. Ayo, Bli, para lanjut, Bli. Eh, saya mau. Dadah. Mau. Tes, tes, tes. Hai. Ayo, sini makin. Ayo, saya. Nari sama mama aja. Eh, siki, eh, duduk. Cewek boleh, cowok boleh, ya. Ini penari, penari. Nah. Ayo, pas saya bocor. Masa tadi kita ya? Ayo, sayang. Ayo, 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 ayo. Ayo, nah, ayo, ayo. Ayo. Yang mana? Ya, sini sama tante, yuk. Oke, berdua ada, berdua. Berdua, ayo. Ayo, nah, ada gelis, yuk. Tunang cai jana. Ica lah kuat beli ini bagus busana. Intio aja, Intio. Ayo, sik, sik. Tunang cai ija Ki Krisna, ija Ki Krisna. Nah, emang, cocok. Eh, akhirnya saya ketemu jodoh, saya. Apa asli, bener? Ayo, stop, malu, stop, stop. Stop, malu. Stop, stop. Stop, malu. Nih, nih, menang, menang. Menang, lanjut, saya. Stop. Adi jani topéng pesu. Maksud ni ngomong kan? Orang ibing, ada ni nyemak topéng. Eh, orang topéng. Tuh, coba ngejengit. Lo ngawak-ngawak, aku udah beli Krisna, tolong mau jujur saya. Oh, mau jujur. Eh, lo nak apa ya, Nas? Cek orang apa ya, Nas? Apa nih? Swallow. Awak kayak gini. Jangan, jangan sadar. Oh. Oh, marah teka ling iga, teka ling numbang, nangké lah di lolo. Bukan. Nek di Perantan becek. Oh, becek. Eh, sira beseng tapi. Eh, Krisna mantan. Eh, Krisna oleh-oleh. Sing, di TikTok viral. Iya. King Krisna. King Krisna, King de Raja. Raja Krisna. Raja Krisna akan ngayah topéng bujung. Awang. Tapi King Krisna ini kada. Hah? Inilah King Cobra. Ayo, bisa. Saya, sayangnya. Iya, iya, siap. Ayo, ngayah pang ijane sehat, ijane rahayu. Natar Sari Slingsing. Becik. Nah, Natar Sari Slingsing. Saya nak nengok dulu, ada ini bulan baru. Ayo, Mi, sayang. Yuk, yuk. Ayo, Beli Krisna, yuk, sayang, yuk. Yuk, ayo ya, Wi, ya. Ganteng ya. Ayo. Ya, tepuk tangan ada guna buat. Yang lo ngibeng man, man kayak gitu. Kemana, Wi? Kemana? Eh, kemu, kemu, kemu. Pakai jam lagi, pakai jam. Pakai jam jadi. Eh. Pakai jam. Ya, mesti ciplak-ciplak. Yang ada lagu plak, plak. Nah, nah. Ada lagu tu jadi lagu Pak TB demam berdarah. Nah, pasang enggalan Krisna demam berdarah, lagu apa malam tu? Jadi gitu, mawa kayak wi, masalah wi. Ya. Dia jadi serati orang manusia setengah agung. kayaknya 2026 nih, Rai. Perwakilan Barong Tabanan. Ah, dia juara satu ke Barong Tabanan. Oke, rasa mi jadi. Oke. Jadi si kita bro Barong. Oke, oke. Tebak, tebak, Krisna. Tebak, Krisna. Tebak, tebak, Krisna. Tebak, tebak. Durus, durus Ratu malinggih ring payogan, durus. Ija ya. Hei! Hei, ya, weh! Eh, Krisna, salok sana, lah. Eh, badoh bungut itu. Gitu. Sesuatu. Udah, jalan-jalan lebih oke sama ngaji dia, nih. Ya, saya kenal aja lu, ajak Krisna, saya juari ngetang Krisna. Makasih, Wi Krisna, sayang. Tepuk tangan, mana Tepuk tangan, Wi Krisna, ke. Wi, Krisna, kau, ah. Sama ya? Wi. Aa King. Aa King. Lén parfum Aa King, no. Apa? Ada yang butterfly. Man? GPU, kan? Tapi kéto nah mentalné luwung tawangi. Ah, wih, Aa King. Nanti follow Instagram, oke, ya? Ya, ya, Kiki baju merah nih. Punya TikTok, sayang? Punya? Apa TikToknya? Nanti follow ya, sayang, ya. Ya, nanti di Instagram juga follow ya, di TikTok juga follow ya. Nanti kan mau kayak blokirnya. Krisna, Krisna, TikTok punya, IG punya, follow kok ya. Ija. Di micet. Wah, gaji naik. Suud monto nagonjakang. Oh, pamekasné raga dini dadi sisia ingetang udah nih do gradak duduk sing kéto. Suud darmané jua élingi. Apa swadarman raga dini dadi sisia ngiring sesuunan Ida Hyang Betari? Ring dira raga mangayah. Mulah saja tulung ring jagat dira iraga dini nunas ayah-ayah ring Ida Hyang Betari. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Jadi kénkén tinggal tilu kan. Ledang Ida ngami jayang. Ida nak sing ja mabinan ring sisia sing kéto. Ida yukti luir nénten wani nyamin pada. Ida nak wikan, Ida nak sakti, Ida nak pradnyan sira sané purun ring linggih Ida jani pasti ngrered kawibawan jagat dira. Hai ulian iluh ajak imo lantang kén sesuunan iluh. Sing ulian mbok, sing ulian ya. Jani suba jam kuda né morai? Jam 11. Ngudiang ento bakat panjangan. Jalan imok jua dabdabé. Dabdabang lu dabdabang. Adi dini mau biang tukang amel nah. Lah nanti nah cara ini. Pedang ai deh pasang raga. Adi gelis Ida. Nawang Ratu sesuunan titiang. Titiang sisia Ratu tangkil mangkin. Pinaging nawang titiang Ratu Hyang Betari. Titiang sisianing Ratu maka kalih sareng ipun I Luh Rarung sampun wénten niki ring ajeng durus matangi. Mijil sira Walunadi. Aja terus. Riwus karena saturan sira Wali. Wali wara. Sayaga kita sayaga. Titiang sampun siaga nyanggra sapamijil I Ratu durus medal Ratu. Ayu tutuna pariyatna. Duh kapan titiang duh ngiring pamargin I Ratu durus. Laksana mijil. Apa gedé teng Nyai? Ngomong Semar ikadunan mangda den keneng tulabangidi. Swastiastu atur titiang ring Ratu Hyang Betari. Pinanggi rawuh titiang Ratu. Angin durus. Angin titiang. Ono pariyatna enak te kita kawikin. Durus, durus Ratu, titiang pacang ngiring ngungkur Palungguh Cokor I Ratu. Ngiring, ngiring kita. Atangian, atangian. Ai, durus, durus Ratu Hyang Ibu. Nyi sing jeg ngiring Ida Wanu Nateng Dira. Nggih. Ngiring Déwa Aji. Titiang. Mereka nak iring bocah. Niki, niki. Terus, terus. Ayo, tuh gitu. Ai, ayo, tidak ada perlu dulu. Ya, iya. Ayo, terus, terus, terus. Ambeien nih, udah pada gedé ya. Terus, terus. Lah, main, main, main. Apa? Api. Aduh. Weh. Ayo, Andra. Ya. Mriki nak nampek ngidit pangena goban atua. Peteng lampu niki ning karang. Pikun. Nggih. Wan Aji kan selem not ya. Siapa orang selem? Nih Aji sing selem. Sing selem. Abu-abu. Weh, waduh, abu-abu dah selem. Niki tapi selang ke bos. Oh, tak. Ayo, kita benjol. Senadi kita nyana malu. Eh, Rai. Ya. Tadi kita seyo, eh. Ya, nyén. Syukur tuh maksudnya nyodoh. Déwa Aji nih. Oh, Déwa Aji. Ratu Aji. Ratu Aji. Ratu Aji. Ratu Aji. Punapi kata Ji? Apa ini ngorta? Nah, nah, kéné, kéné. Nah, nah, kéné, kéné. Nah, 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 kéné. Liu. Nah. Hanya dua. Oh, iya, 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 usun. Adi buah, usun. Niki nah tangan nyonyon jang usun apa nah beda nah dua ji. Aku biyen. Lembak kelo wek saput dah. Kan orang ini saput. Apa nih? Sing saput. Man? Ini aku lap di Pratan wau. Nih gini ada pengangge. Tumben jani jani po mata gedé ring Tabanan. Engken. Marosut masunat non sarung. Ya awak ki bungut nih. Ah, sabar ki. Eh, sabar ki. Ampun tak dengar jengit. Ya, ikan bos terus binyul. Ya, bos keras pun kah tua. Weh, kayak engkah jadi. Boleh jarak meter mereka, mereka melinggih, mereka melinggih. Mereka melinggih. Hijau. Mereka di semua, eh. Awak ini kita sing dadi nyak nak lingsir. Cina nya. Ah. cang matur ring linggih Ida. Napi? Ratu Aji, malih bos dados titiang bebenjur sareng ngiring. Nah, sing kéngkén gitu. Makanya cang bani. Jelas, Ida patuh lengeh, masih tuh. Sing Ratu. Kéngkén ke nenek dulu ke. Sing. Oh, coba tuh senyum tuh. Oh, ngejingin untu. Ih, tawang aja nih. Tawang aja. Papa niken kobra. Tawang ya. Ganti, ganti, ganti. Bos. Telah baterai. Sampun nika banget, Ratu. Ratu yang Ibu, medaras lagi mangkin. Mula benyul ke Sayu ati, Ratu. Ya, sing ada ya sing masih rame di, di jagat. Ya lakon. Ah. Apa kebiyen satuan ini? Makengken tuh aja iking kobra. Oh, niki Kak nih. Oh, pisaga. Oh, pisaga. Wah, tuh mirip. Bagian dia kakak beradik. Kan? Ratu Aji mirip ke Sara Dewa. Dewanya. Dewa yang dia. Duh, Ratu. Yang tidak tahu sana, Ratu. Siki ati dia. Pinaging nawang Ratu yang Betari. Sana wau. Titiang ngiring ri Ratu niki cacau, titiang mata angin, titiang menggegonjakan, titiang nénten purun ring linggih Ratu jurus Ratu Mawacana. Ning, titiang. Apan pianak nira I Rarung ketundung maring jagat. Ada si Rarung, Ratna Manggali. Ratna Manggali. Ratna Manggali. Ning, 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 ning. Ratu Aji, bénjang bénjang lunga ijo. Sing ada lunga ijo. Ke pasir nggih. Iya. Lukan cangkem. Usah nak luwung anu gelang. Nah, kéné, Bo. Bénjang-bénjang, né angkat, kayun ida ngatur ngayah. Oh, amé sia ajak bedik mungkin. Ulian ngejer bisa. Ulian ngejer, aduh. Kéné pergino aja wayah-wayah. Oh, wayah, aduh, wayah, Ben. Cingan ada muan, aduh. Engké. Oh, wayah, Ben. Ini orang wayah. Iya, iya. Sing ada wayah cingak berai yang ibu, ah. Engké. Oh, samian sujén, ah. Udah nyusut, nyebut, aku cerita. Nggih. Ketundung, Agung Istri titiang Diah Ratna Manggali ten kénten. Itu jengah sira walu. Inggih. Apan ketundung pipraya ngeruk jagat apan ya wani tekén sira walu mati. Oh, kénten. Santukan mangkin Déwa Agung Istri sampun ketundung mriki ring jagat Nira, mangkin sapunapi kaya kalungguh. Jengah sira walu nating nira pipraya ngeruk jagat. Mangkin mangda prasida tiang mecek jagat Giri Raja né kénten. Semangat. Oh, kéto dingeh dumun. Yang tiang sareng kalih mrika ring jagat Giri Raja, tiang durung menunas ajah-ajah. Padem tiang mrika sapunapi. Kéné jani dayan. Ning lawan. Jani mai kemu nangkil. Ati déwa kemu ke Mrajapati dalem. Ke Kahyangan Dalem. Pipraya nunas ica, nunas sih panugrahan ring Ida Hyang Betari. Oh, sapunika? Mé nganti ngomah ring kedabuhan. Oh, kéto. Ajeg uli pesarian. Oh, kéto. Ayu abdi, Ratu. Singgih Ratu titiang mangiring. Durus Ratu malungu mangkin. Sampun sumanang saya ring titiang sisian Ratu maka kalih, mangkin titiang mrika ke Kahyangan Dalem nunas parugian ing Ida Hyang Bhairawi Ratu. Ning. Titiang. Ning nguyung. Sayuwakti. Sampun yang ibu sumanang saya ring sikian titiang ring sikian Irarung. Rastiti pejalan titiang Ratu ring pamrajan dumugi sida labda karya anggé durus. Saksadu. Iring, iring, iring. Sesambat luwih. Asuci masalah. Gawan pantuk tibaning liris luwih. Kéngkén kedékné. Wéh, patung bayi kedék di belakang lah. Dut, iya. Dut. Dut. Kacing nengil. Cang Madé né. Cang Madé né. Cang Madé medut sing. Yén jani, Dut. Nggih, Beli. Beli ngajak cai, cai maketutan. Kita Beli ketut. Au. Sirih takeh pakem ané madan pangarjan, ada penasar, ada wijil. Cang wijil. Ah. Dut. Tiang, Beli. Ah. Aji Dut, Aji Dut. Ada suman godoh. Lelek-lek ke ramang ci. Yén beli ngorang Aji Doh, cai durang doh. Yén durang, ya. Durang, gén. Jumuk. Ah, Aji Doh, Dut. Durang doh. Bagus. Aji Semawa. Durang Semawa. Bener. Aji Kulen. Durang Kulen. Bener, Dut. Dah, Dut. Ya, ya, Beli. Dut. Cang, Beli. Masa déwék. Durang masa déwék. Dah. Kan, kuwi kan durang. Yén beli ngorang masa déwék. Yatno, yatno, beli yatno, yatno, kita bedé. Jumun, Beli. Aha. Aji Doh, Dut. Durang doh. Aji Kulen. Durang Kulen. Ah. Aji Semawa. Durang Semawa. Ah. Masa déwék. Lautang. Ah. Jalan, Dut, jalan. Cang, Beli. Pang mai, mai bawa pesan beli, Dut. Alih pajang ada pajangé. Pajang di mana? Pajang tagih ke panitia. Beli bongodor pajang tuh nih. Sajang. Di jeroan lagi. Ya. Nah, pakai paling jadi panitia. Beli tulis semangat tuh beli ngodor pajang, jadi sekali alih pajang. Ingatlah. Gua. Nah, pangketek mara ya. Nggih. Jani bah ya. Undang gahné pang ya bangun. Liak sané liak. Sing ya bangun sén. Liak ané nglarang aji ugig niki wénten watangan. Makanya bangun. Dong keras. Tes, tes. Agak mik mati lho. Dut. Cang, Li. Nah, jani kéné. Pang pada maan demen ngayah ngigel. Jani cai ngigel malu. Cang ngigel, Li. Oh. Nah. Nah, pakai itu tuh, kacang, kacang. Nah, pakai itu, pakai itu. Bang ciri, bang ciri, kan dapat apa, kan? Cang, Li. Linder melawak ci, Dut. Wis linggah. Yén mani ci mai kedék né, Dut. Linder pang, linder pang telu. Wis linggah, Li. Nah, jeg bayu gedé, Dut. Dut. Cang, Li. Yén aliang beli cai, Dut. Sat waluya ci cara siap. Pang ora, Li, tinggal, Li. Hah? Nah, bayu gedé. Nah, masa dini mau tembus, masa? Oke, tuh. Aduh, ci, Dut. Sat waluya cang siap gitu, Li. Siap, tai. Siap, lebén ketekokan, lebén munyi. Kéwala mataluh tuah besik. Cang siap. Au. Beli apa? Yén beli céléng. Engkén céléng. Yén maret, yén céléng maruyut. Wah, gitu. Teka ané ngabang maman, Dut. Teka ya ngabang maman. Teka né ngelah ngabang maman. Jitné gedé. Édol-édol. Di mengkéré ngetok maman céléng, Dut. Hah? Cingcingné kamané malu menék abesik. Ketok. Ketok. Kéto carané ngemain céléng amah. Yén siapé engkén, Beli? Yén siapé mataluh besik, lebihan munyi. Kita pasang ngelah sampar siapé, Dut? Sampar siapé? Au. Beli. Ah. Yén orang beli cara beburon. Man? Cang siap beli céléng. Au. Cén mal siap jak céléng, Beli. Mal céléng, Dut. Dang jani, dang céléng udah, Beli. Mal siap, Beli. No, mal céléng masa, Dut. Céléng aja 40 kilo. Céléng 40 kilo. Ah. Yén siap paling mahal beli 1 juta aku, Dut. 1 juta? Ah. Yén siapé anggoné té panggangan liu man, Beli. Hal hasil-hasil. Oh, gitu. Ah, yén céléng udah, Beli. Di céléng 15.000. Ah. Jadi kéné, Dut, beli matakon dia melah siap terancai. Yén siapé melah né? Ah. Jani karya. Cén sing anggon siap. Oh, gitu. Ah, bener, cai maksud. Siap anggoné. Ah, bener sih, Dut. Yén? Yén céléng. Céléng? Céléng anggon di perantan lagi. Ah. Anggon makan. Ah. Yén siap anggon caru. Ah. Wih, siap tuh. Monto kan? Ah, Beli. Monto kan melah nih. Tahu kan melah, Beli. Oh, gitu. Yén cara beli ada melah nih. Liu melah nih, Dut. Ijo bilang. Ritat kalau ada lantasan apa ada anu ten karya gedé. Karya gedé. Yén sing nganggo céléng sing ngidang, Dut. Céléng maraga ten gaé, Dut. Siap masih meragatan gaé, Beli. Oh, gitu. Berarti kita sama-sama meragatan gaé. Nggih. Ah, gitu. Nah, nah. Gitu, Dut. Ada biin, Beli. Hah? Ada biin. Apa biin? Yén cara di punyan-punyan, Beli, ada. Oh, punyan-punyanan. Yén punyan-punyanan, Dut. Iya. Andiang beli cai cara nyuh bunter. Nyuh bunter, iya, Beli. Mentik di abing, Dut. Mentik di abing nyuh, eh? Mentik di abing. Ritatkala jani nyuh mabuah besik, maglebug nyeririt, ulung di batuin, laut belah nyuh, Dut. Belah nyuh. Sengsara idup ci, Dut. Gitu, Beli. Yén cara beli, Beli ada apa nih? Beli punyan kepuh, Dut. Punyan kepuh. Mentik di tengah té. Mentik di tengah té. Saputné bahan kain. Saputné bahan kain. Ritatkala ada nak liwat. Nak liwat. Ngebel, friend, sing bani, Dut, sing ngebel. Adi kéto, Beli. Nyejah yo. Nyejah yo. Nah, bel ya. Ulen tenget punyan pulé ya. Ulen tenget, ulen bel ya, ya. Yén ada lantas nak mabanten, ngatur inggih Ratu Betara sané malinggih mriki, niki ngaturan canang sebet sari. Oh, kedék punyan pulé, Dut. Kéto punyan pulé. Yén punyan pulé, yén punyan nyuh jak punyan pulé, ada luung punyan nyuh, Beli. Dija luung punyan nyuh, cara Yén punyan nyuh luung cara jani. Yén karya pasti nganggon nyuh, yén nak ngelah gaé pasti nganggon nyuh. Nyuh jumah anggon saté. Oh, gitu. Yén punyan pulé dija anggon, Beli? Dija anggon, Bu? Yéh, main HP ya lah. Ternyata selek main HP ya. Pasti mati TikTok aja. Oh, benar ini menek di Facebook. Ngayah di Pura Dalem Penataran. Gitu kan ibu-ibu. Gitu jani, Beli. Ini pamungkas jani to. Cai dija ngayah nih? Ngayah di Dalem Nataran. Di Dalem Penataran. Apa ané madan Dalem Penataran? Apa ané madan Dalem Penataran? Dalem ing aran jana, penataran ing aran pasraman. Raga patut jani dini tongos raga melajah. Tongos raga melajah. Pasraman tongos melajah to. Sangkal ada punyan apa to gedé to di to. Punyan. Oh, bu tongos pasraman to. To, tongos pasraman. Pasraman nak melajah dini to. Sangkal dalem artiné ané madan Dalem Penataran. Mapen, wit ada désa ada selitu di ané madan di Selingsing to, gitu. Engkén. Dini bewit to. Uling dini dasarné. Dini dasarné. Ada Ida Sesuunan Ida Ratu Gedé. Dini jogan Ida né pertama dini jogan Ida to. Oh, dini jogan Ida. Bener, mawinan raga patut berarti ring anggan Ida Sesuunan riki ring Dalem Penataran. Sangkal beli bengong, Dut. Engkén bengong, Beli? Ané ngranang beli bengong. Apa bengong, Beli, ya? Ya kuda kénten krama, Bu. 60, eh. Nggih, 60 nyidang makarya gedé. 60 pemaksaan nyidang makarya gedé. Nyidang makarya gedé sing pesu pipis. Apa ngajak, Beli? Beli sing nawang. Karena beli sing banding orang. Oh, gitu. Apa ngranang, Bu? Oh, gedé ya. Nah, gitu nyentuh Pak Kinawang. Dan ada nah. Nah. Kita yang sekarang gua ya. Ini berarti ya. Tiga bentar, dua, tiga, nah. Hah? Jadi tenang. Ya, ya, ya. Siapa, siapa ini? Ya, Beli. Yang di pamekasé to. Raga ngayah lantas dini. Ngayah di Di Kediri Raja. Di Kediri Raja. Ngiring Dané Gusti Patih to. Ngiring Dané Gusti Patih. Tawang ci. Pamargin Dané Gusti Patih, eh. Engkén, Beli? Oh, Jawa Ratu. Yén ajak pesu, yén ajak mabelanja, baosang to, orahan jani. Jeg gangsar to. Gangsar to. Gangsar to. Apa ngajak gangsar? Sakéwala mayahé ané sedet. Mayah ané sedet. Mayah sedet, beli mayah to. Beli mayahan. Beli mayah. Men ratu, eh? Gusti Patih sing nyak pesu pipis. Mai jelék Gusti Patih, eh? Pesu peluh. Pesu peluh. Sebilang usang dobet pesu peluh. Apa to, Beli? Suwé sing bepipis. Oké, to, Beli. Gitu ya, Dut. Ada, ada, Jit. Dah. Iya, Dut. Iya, Beli. Né tawang ci, Dut. Iya, Beli. Dagang pinang dini di Pekan Batas, Dut. Dagang pinang, Beli. Dagang pindang. Nah, cegik-cegik ya. Oh. Nyén orang ki dagang pindang. Nyi wa dagang pindang. Ngawag-ngawag ci mapetel sing tawang ci nyén lah. Nyén né. Jeg cegik-cegik semeng kéné. Yén bina lakar pesu, yén bina bakal uyut. Sekeneng nah ngan awak malu pang tawang ya. Pang tawang. Sing ketutut. Nah, beli. Beneh ngawak ci ta nyén. Yé, suba-suba beneh, suba beneh né. Nyén sebenarné ci, nyi apa ci né? Gelah sing jada lén ané nyéngcéng jagat dini di Kediri Raja. Hah. Ané nyéngcéng jagat kéné, Tut. Ah, nyén beli. Iya, kéné, Tut. Coba telepon, Tut. Telepon ya. Telepon malu. Sing apa? Hah? Nah, kang wang awak kan. Nah, uluk-uluk kan, uluk-uluk kan. Nah. Halo? Eh, pesuang malu, pesuang apa ya? Jén cereng lah, jén cereng. Sekan gong bengong kan. Satu, dua, tiga. Lau, lau, sing kompak. Kurang kompak, kurang kompak. Nah, nah. Ini contohnya, Tut. Satu, dua, tiga. Oh, sekan nah. Ulang, ulang. Ah, kan jak lu. Ya, ya, ya. Ah. Lebih, lebih. Lebih. Halo? Halo? Siapa ini? Di sana siapa? Di sini aku, kamu di sana siapa? Di sini aku, di sana siapa? Iya, saya di sini. Sana ada siapa? Di sini saya. Saya di sini. Saya di sini, di sana siapa? Saya di sini, kamu di sana siapa? Dut. Cang beli. Dan ke semang ke saya-saya, nenek semeragat gaé sih, Dut. Lah, cang ini beli ya orang ini. Nah, sekarang, sekarang. Halo? Halo. Sekanan, sekanan. Di sini saya, di situ siapa? Di sini juga saya. Nah, saya di situ. Siapa? Saya di situ, kamu di sini bukan? Ah, mesti meragatak gaé. Nah, nah, kita beli, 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 beli. Tak, tek, tak, tek. Halo? Ya, halo. Sepatu. Swastiastu. Swastiastu. Siapa yang di sana, tolong diberi nama ya. Yang di sini saya, yang di sana siapa ya? Oh, di sini adalah saya, Kunto, dan adik saya di Wijil. Di sana siapa? Gelah sing jada lén, Gustin cainé té, yé. Gustin, Gustin, Gustin Cidot. Gustin beli ini sih. Ah. Nggih, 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 nggih. Durus, durus. Durus medal, medal Palungguh Gusti. Aji. Tiang. Tiang, lé. Pang mawibawa sapa medal gelah. Nggih. Oh, atur-atur panjak-panjak gelah itu, Jil. Oh, nggih. Dut, atur panjak, Dut. Atur panjak. Ah, alit-alit. Alit-alit, niki sampun ajeng wénten jak telu nggih. Ya, jak papat. Niki ibu-ibu ampun nggih, sami ampun niki. Tukang kameramen sampun wénten, mangku sampun ring belakang niki wénten majaga. Ring jeroan sampun nggih durus. Ingetang naga to, Jil, pajenengan gelahane masampun poléng. Pajenengan gelahane masampun poléng, inget dah, Li. Pajenengan kukul, Dut. Kukul, eh. Ah. Kéngkén carane gedé kukul, Dut? Kéngkén carane gedé kukul, Li? Iya. Yén gedé kukul, Dut. Yén gedé kukul. Pelitan kamane malu. Pelit kamane malu. Suba mapelitan kamane. Suba mapelitan, engké, Li. Gedé atas songne. Gedé songne. Ah. Ane gedé nyén, Li? Tukang gedé kukul, eh. Ane tukang gedé kukul, eh. Beli gedé. Beli gedé. Ah. Jani ada kukul PKK, Dut. Yén kukul PKK, ini kukul PKK. Bek, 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 bek. Bek, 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 bek. Tuh kukul PKK. Tuh kukul PKK. Iya. Yén kukul pemudi, lén, yén, Li. Kan munyi itu. Kukul pemudi. Tung, klek. Tung, klek. Apa? Munyi kukul apa? Tung, klek. Klek. Jangan maksudnya, Beli. Oke, itu. Ah, Beli. Nggih, nggih, sampun, sampun, Gusti Patih. Saya ke, Cai. Tetek kakang nyamamunyi bur suaranyane manis ulun. Tiang mirengan panjak sami sampun ebeg ring bencingan. Apa suba? Triasik kamakurangan. Ah, siaga, siaga, cak itu. Siaga, Bli. Ya, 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 ya. Lagi, Lur. Terus, terus. Ri sapamedalan dané Gusti Patih, Tut. Sahananing beburon alasé I Paksi makejang nyanggra sapamedalan dané Gusti Patih. Bakti kumania coba. Jani ada lantas nya kena secelpuk, Tut. Oh, kéngkén munyiné, Tut. Ah, kéto nyanggra sapamedalan anggan dané Gusti Patih. Terus, lautang. Nah, kéto, Tut. Lantas ada munyiné bacica, Tut. Saling saut, lantas nyanggra sapamedalan dané Gusti Patih. Saksi merak sadawana mun diakukan. Kedis meraké, Bli. Oh. Ritatkala ngedéngan kawibawané kedis merak tuang gitu. Ngebéran ikutné, ané ngawinan anaké nyingakin nyut-nyut itu. Itu, I Kedis Merak nyanggra sapamedalan dané Gusti Patih. Lautang. Mongkang muni akan ora. Kéngkén lantasan ia i beburon, Tut. Saling sautan ritatkala ledang i dané Gusti Patih nodia minakadi sahananing sarwa. Wah, beburon itu. Di tengah ngalah sedut, pecruit kedis saling sautin sapangrauh dané Gusti Patih itu. Inggih, durus lautang. Nggih. Iya. Iya. Nggih. Tiang sampun siaga, Gusti. Sang Prabu ngrangsul kepulsana. Ratu, Tut, sapamedalan dané wibawa saja, Tut. Yén sang sané maraga ngamong jagat, Tut. Busanan danéné nglenep sarwa sesojané, Tut. Saksat Indra sira katon tuhunaning bumi bedanira. Yén kamayang titiang angan Palungguh Gusti. Satwaluya sakadi angan Ida Betara Indra mijil iriki ring jagaté. Terus. Mawibawa lah. Sayuwakti mawibawa. Wéntenan Palungguh Gusti. Gelang Gusti Patih, Beli. Sing ada cédakné, sing ada. Laut tanggal. Ya. Ya. Cédakné mula. Nggih, ring dija niki Gusti? Yén ditu lantasan gelah di Catus Pata, kaya apa tuan to? Yén ring pempatné kayun Palungguh Gusti. Yén ring pempatné titiang nakénin dumun sané mabatis kutus napi sané mabatis papat? Yén mabatis kutus. Yén mabatis kutus, satwaluya sakadi cicing tarik tambang Palungguh Gusti. Ah, cicing tarik tambang ora, Beli. Apa dah itu? Cicing gedang-gedang, eh? Oké, terus, terus. Ada-ada kencing. Yén ané mabatis papat. Yén mabatis papat, satwaluya iwijil norong gerobak, Gusti. Bener, iban ciné. Terus kénten. Sing ijil nang gerobak. Yén ngentung lulu ring puri niki. Gerobak dorong aja ijil nika. Sing kéto, Beli, ulang, ulang, tiang, tiang, Gusti Patih. Yén ditu lantasan gelah di Catus Pata, kaya sama apa Pata. Yén rereh titiang ring pempatan kadiang apa, Gusti Patih? Kadiang ini. Sang Hyang Angantaka, Gusti Patih. Angantaka, kéto. Sang Hyang Angantaka. Mawibawa sapa medal gelah? Mawibawa. Aja. Ya, Gusti Patih. Tiang, Gusti Patih. Yan ditu lantasan gelah di tengahing samudra, kaya apa tuan to? Ngalih ring lauté kadiang nyén ya, Beli? Kadiang Indra Baruna. Apa orang gitu? Sang Hyang Sang Hyang Baruna. Baruna. Gitu. Yén kéné modélné, Tut, dané Gusti Patih, satwaluya sakadi jukung bocor, Tut. Adi jukung bocor, Beli? Glineng-glineng kan dané. Oh, glinang-glinang ya. Ah. Kayén? Ya. Bangun, cai. Bangun mangkin. Nah. Bangun, Wak Citut. Ci dadi apa né ci dini? Dadi apa, Citut? Ya, saya dadi parekan té. Sing aku dadi raja ini. Yan suba ci dadi parekan, kéngkén sertaning ci dadi parekan. Kéngkén dadi parekan. Pang mawibawa sapamijil gelah. Ngibur, panjak-panjak gelah. Ngibur. Mangkin ngibur niki. Bener. Tiang kan bisa ngibur li tuni, senten ngender kedék li tuni mara tiang pesu. Nah, jani ngibur panjak nawangin ulian jani. Ci ngibur panjak, ci dong ada panjak gelah. Lega liang kayun. Ini, ini. Sing inget, Tut. Gending kéné. Sekarang gong, siap, siap. Titiang craka makaruwa satia bakti ring pamimpin Indonesia. Kurang kompak, kurang kompak. Ya, ulang, ulang, ulang. Satu, dua, tiga, Mulai. Titiang craka makarua satia bakti ring pamimpin Indonesia. Nganetin dharma agama né madasar Pancasila. Ngiring mangkin Ida Dané laksanayang dharma agama né madasar Pancasrada. Merah putih bendéra titiangé, berkibaran di langité teranggalang. Nika lambang jiwa rakyat Indonesia. Merah brani madasar atiné suci. Pusaka adiluhur jaya sakti. Merah putih bendéra titiangé. Mak, apa mawinan gelah magending merah putih tawang, Mak? Apa? Napi mawinan sapunika? Réhning jani, ni koné madan bulan Agustus. Oh, hari kemerdekaan. Hari kemerdekaan. Oh, kénten. Ten kénten gendingné. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri. Kénten, selanjutnya. Nah, kéné, Paman. Nggih, punapi? Apa mawinan gelah semek jani ngenikin Paman ajak dadua? Nah, nika sané tunasan titiang ring anggan Palungguh Gusti, mangda patut antuk titiang nitenan minakadi kawéntenan sané mangkin, Gusti. Nah. Ya. Ya. Puntang wijil makarua. Inggih titiang, titiang Gusti Patih durus. Tiang wacana dué ring sekian titiang puniki mangda patut antuk titiang sauninga ring daging pakayun Palungguh Gusti, durus tiang, titiang wacana dué. Titiang Gusti Patih. Réhning ada pisaman Ida Anaké Agung. Nggih, sapunapi? Menawi Paman sapa, Paman? Duké sané riin wénten minakadi Ida Ratna Mangalih katundung ka jagat nira. Nggih, patut saja, Tut. Jani, jani, Paman, gelah kanikain kairing antuk Paman makadadua. Inggih. Pang prasida nyeleh gumi ditu di jagat nira. Oh, kénten. Bener. Nggih, yén sapunika titiang puniki pinaka parekan Palungguh Gusti, titiang jagi pacang ngiring minakadi pamargan Gusti jagi lunga mrika ka jagat nira. Nah, yén kéto, Paman, réhning jagat nira kalintang pingit pisan. Sayuwakti. Mangdané Paman prasida yatna-yatna napi anaké. Inggih, titiang, titiang misadia ngiring pamargan Palungguh Gusti puniki saking ungkur. Kénkén, Dut? Sadia ci ngiring pamargan. Sadia tiang ngiring pamargan. Nah, yén suba kéto sampun jangkep niki. Nah, yén kéto, Paman. Nggih. Jalan iringan gelah. Nggih. Gagancangan pajalané tan rerenan. Punten awijil ngiringan. Wéh, juara tuh. Yén sing pelih ban gelah narka, Paman. Mirip suba né ancak-ancak kayangan dalem ditu di jagat nira. Niki sampun ancak-ancak. Dék Dirah, Diraja kelawan Kediri puniki. Bener. Patut. Niki. Réhning suba peteng, Paman. Nggih. Jalan ditu masandekan di jaban pura dalem, Paman. Saya Sayuwakti wénten punika candi bentar menawi ten niki. Ancak-ancak dalem sampun dalem. Yén sapunika ngiring. Siapa lo? Nah, napi yén niki wénten ring jaban dalem peteng-peteng? Ya. Dadi ada anak luh peteng-peteng ada nanda sendini di jaban pura dalem apa, Mas? Yén biasané Gusti Patih, wénten anak istri tengah peteng ring tongos setenget, nénten ja wénten tios, wantah memedi asané Gusti Patih. Nya kiasana memedi né, Paman. Nggih, bokné barak. Birai. Saget ada kuluk peking. Paman ora kuluk peking nak kéngkén sebenarné né. Sing tawangé. Sing tawangé sebenarné tiang niki Gusti Patih. Aduh, suétan kucit butuhan. Kucit ora. Ada. Kén kucit butuhan. Yé, ternyata kucit butuhané kembar. Adi ya? Oh, kembar ada, ada I Peri. Ini kabar Wari. Eh, baik-baik. Loh. Ini bungut nih. Oke. Nih. Apa tuh? Songgit. Ini songgit tuh. Nang Peri. Hai, sing dadi gitu. Metut, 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 metut. Adi metut, iya, ya. Metut dengan pinang san nih. Ini menyoman, ini menyoman. Memang. Memang. Satu. Yé, artis di Jakarta nih. Iya. Yé, Mama Dede. Bisa jadi gitu. Ah, tiga. Segera tuh. Aduh, pempes, memang. Punapi tuh? Aduh, punapi tuh? Nah, kéné carané. Sa, dua, telu, pat, lima. Pragina kan lima. Ah? Muani empat, luh ukud, né dum. Iya. Si, dum, dum, bisa? Ngudiang. Ah, kira luh. Dum ngudiang. Lu takon nomor WA kuda. Oh, gitu. Duh. Lah, cek jengak, jengit, beli kembar, mai. Kéné ban jani, Paman. Kéngkén. Suwiréh ada nak luh jegég-jegég ajak dadua. Nyén semalu rayu ya, Paman. Ah, gitu. Sampun kita suba. Ya, nyingak nak istri nak rayun, nak dia rayun, nah. Oh, rayun, rayun. Oh, rayun, kok. Rayun, rayun. Nggih. Halo. Adah, maru-maru nafsu ini. Merebak motor nafsu. Eh, bapakmu dagang sate ya? Eh, udah. Bapak dagang kayu. Dagang kayu? Ah. Ih, dagang sate asal depok di pinggir jalan, Gusti Kapal. Oh, sing anang itu. Iya, toh. I Peri. Ah. Paman Wijil, mapan paman bagus, gar paman jadi ngerayu gending ya, ngan paman. Nah, gending. Gending, ngan. Bener. Gending Bali, gending Bali, nah. Lain, ningah kucit butuan magending. Ayo, inilah. Kucit butuan. Membawakan lagu pop Bali yang berjudul Turun Tirto. Ayo, cek it out. Cek it out. Yang ini. Hah? Ih. Iya. Yang ini. Ya tadi. Nah. Nah. Sekarang gong. Saya gong. Bang M ya. Sekarang gong. Siap, siap ya, siap, siap. Enggak lagi mungkin, Dut. Sing bungker dagang sate no. Lén-lén sekarang gong, eh. Begending. Oh, kéné. Injek. Injek siap. Adi lo ayu pekapain ya pakai balik. Adi lo ayu pekapain ya pakai balik. Sing, sing nafsu, eh, sing nafsu. Adi lo ayu pekapain ya pakai balik. Aduh, beli mana, beli? Nah, beli. Beli magending kok jadi. Nah, beli. Hai. Kedegak ini. Itu kok ngoyong. Rai. Nah. Cang magending. Nah, magending ya kuda nak magending. Kéné gending. Belum teruk. Ada buang abang disayang, tak ada buang abang ditendang, beli berjuang untuk kamu sayang. Terus? Rela berkorban, banting tulang kita makan. Terus? Terus engkén? Jadi itu. Awas, Bang. Ajak main anger nih kan. Geteg-geteg tangkah Baliné. Mangasap nang jegég atiné. Paras ayu dadi idaman. Lima kada beli penasaran. Joko Tingkir ngumbah cawan. Eh! Tadi jauh di jam boyongnya. Apa judulnya? Hah? Apa kadén judul? Apa judulnya? Jagung bakar. Oh, jagung bakar. Ijo mana, Kang? Di Peken Senggol. Di Peken Senggol. Tumbén jani, Mama Dedi, berjagang jagung bakar. Diwakili oleh Kucet Butuan. Dan juga niki wénten Bapak. Bapaknya. Bapak Peri. Peri. Kuluk Gemrong. Nek, nek. Bali bagus, Gajah Bali ngerayu tiang. Rayuan Baliné coba, ngaé tiang malayang-layang. Adi jegég tunangan tiangé jani. Kéngkén beli? Kenyem adi ngaé jatuh ati. Terus? Bilang batu makin kemaju. Nah, sing kéngkén? Beli bagus, Teja Bali ngerayu tiang. Rayuan Baliné gombal, ngaé tiang jatuh hati. Iluh ayu kiki jelék sekadi bulan, makejang ring manah beli, ngaé beli jatuh hati. Jep, ija penusang né, nah. Né, né, bangké-bangké né, terus. Alé semeton indanan, kenyem nyudang hati. Kéngkén? Cantik ayu parasné, luh kiki jegég. Cara memedi. Adi cara memedi? Sing cara widyadari gitu. Nah, tuh, nah, oh. Nah, kan? Ini apa, Kak? Aduh, Kak, jangan sentuh aku, anjir. Maksudnya Kak apa nih? Hah? Kak apa maksudnya? Kakek jangan sentuh. Kakek. Masa mau naik kakek, eh? Yang kakek paling, nih, marah kakek. Kan lihat bon parfum, Kak, itu. Apa bonnya? Balsem, kan? Iya, apa no? Adi jegég. Kéngkén, Wi? Yén majalan bedik kangjan oleh manéh. Apang tusing nyén katanya. Engkén bén, Wi? Maranya mamakuranan, raga madasar sing ngelah. Kang jegég hidup mewah. Jelas lah, Beli. Cara jadi kéné apa bukan dina tina jadi menék hargané. Jelas lah, jelas lah, jelas lah. Perlu tuh, perlu. Cara PKK tiang onyang aman kalung joda tapi beli di Shopee. Eh, eh, onyang PKK, PKK, kurang gitu ke tolong ah. Ané mula kelemahan anak wani, anak wani, waniné cara beli, pada nak timpal, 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 Dias Cemara ya kenal, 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 baca tralalala. Ada ngawag, ngawagné I Mamunyi. Para bajangnya ini sing laku. Terus? Bisa? Bisa. Inggih engsap tekén déwék padidi. Gadang-gadang buah buniné, biu kayu tansah dipuja. Artiné? Bajang-bajang cara nyainé, bilang pesu uyak kena kruna. Lanjut. Ada ngawag, ngawag Beli Mamunyi, ngali bajang tiang sing ngaji. Nyelikat anak dogén bisa beli engsap tekén unduk padidi. Muda-muda buah buniné, biu kayu umah nang kocong. Truna-truna cara beliné, suba layu uyak nak bencong. Bencong, mana bencong? Ternyata né tawang, tawang jidut. Ini beli. Waria. Waria, beli. Waria né. Né ngoyong di Gatsu Barat sana. Eh, betul, jam itu dipi betangkep tibuk. Ija nyi pindah. Tadi berpindah ke Lumintang. Oh, coba pindah masih ngauh, ha? Iya. Di persiapan. Mangkin dumun nak sira niki, panggih titiang ring Kahyangan Dalem niki wengi. Hah? Nyén, nyén. Nyén. Rasa warag tan panedang. Yang cara ngegas itu. Kan tak gitu aja. Dewa Ratu. Ah. Jero, jero anak istri sareng kalih puniki Gustin titiang wareg tan paneda kocap nyingakin anggan jero sareng kalih. Nyingak ragan adi dini. Wénten raris niki ring jaban dalem, eh. Wén sada jegég-jegég, eh, Gusti Mateng, eh. Rasa bunga tan panganggo. Ring kayun danéné satwalaya bungah yadiastun ten ngayén busana kadi sapunika. Yéning nyingak ragan adi. Polih puniki nyingak anggan jeroné sareng kalih puniki ayu-ayu. Pin sada di peteng puniki Gusti Patih. Oyang paling sing karuangan. Ki jaman merawat-rawat, kedah ten masih merawat-rawat, uyang paling pakayun dané ini kadi sapunika. Uduh adi. Tuara nyidang mangangsapang. Sida antuk dané puniki ngangsapang ritatkala dané merem punika kantun merawat-rawat. Nak mula kéto, nak muani-muani jaman jani mula kéto, nepuk mara nak lebet jegég, ngrenep. Dija siman ngalih, jani gén orang kéto bajuang mén telun, tiang timpal. Wah, patuh. Nyén. Nyén. Ci, Bo. Uduh, Adi. Uduh jero, jero, jero anak istri. Mungguing petakén jeroné ané mara. Tiang sing jaga lén, tuah Patih Madri tabeng jagat, ditu di Kediri Raja, jero. Oh, tabeng jagaté. Aduh. Saking jagat Kediri Tabanan. Aduh. Oh, patut Kediri Tabanan. Kok Kediri Tabanan? Kediri jauh niki. Kediri Raja. Ampura titiang nawang, titiang minggir niki kula packing jadé. Niki cek utuhan lagi deh. Ampura titiang sira. Ané mula alih. Beli sing jadé, nah beli kéto ja. ja beli jani kelawan I Déwa Adi. Inggih patut. Beli sing ja ada lén tuah Patih Madri tabeng jagat ditu di Kediri Raja. Terus wau pangin riki ring wengi mangkin ampun maadi-adi punapi niki? Kecuriga tiang. Niki Patih Madri, ané luir kabinawa sakti nika pepatih di Kediri Raja kénten. Ané prakanggo nika di Kediri Raja. Bener. Yén dados titiang uning napi rereh mriki celapat-celapat ke tengahing. Riantukan titiang ada ini di celapat-celapat di Kayangan Dalem. Inggih. Réhning titiang ketemu sareng Widyadari makakalih nika mawinan kedaut sayuwakti manah titiang dot titiang nganggén rabi. Nggih. Dan tapi ada bisa nganggén rabi. Jadi nganggén rabi. Ulian bes kejegég I Déwané Adi. Yang nganggén rabi ampun aminggu, ampun abulan, pas umur hidup nganggén rabi nah. Yéning sampun beli jodoh, beliné ada dini, pasti ke I Déwa lakar anggon beli rabi seumur hidup, selantang tuuh beliné Adi. Memang anak wani satia, iki ané pacang rereh. Beli berpikir bener tuh, apa, én marabian jak dua nyén aku beling dasar yo. Mangkin dumun. Beli jagi nganggén titiang rabi. Praratu nika di Kediri Raja kénten. Bener. Oh, nanging wénten siki pinunas titiang ring beli. Mangkin dumun. Napi? Pang tatas antuk titiang sapasira jeroné istri sareng kalih riki tur maning wengi wénten riki ring jaban dalem kapanggih. Kan sampun nikang titiang siap. Titiang sareng kalih riki wantah Widyadari. Widyadari titiang Ratu. Titiang kapastu mriki ke Mercapada, punika dumun, duké riyin tiang wénten salah ring swarga loka, mangkin titiang kapastu niki ring Kayangan Dalem dados tukang sapu. Oh. Kéto koné Paman. Widyadari kén Sulasih. Widyadari Supraba. Bener. Ya dua. Nggih, jagi terus. Kadang ngambil niki adin tiang. Nah, yén suba kéto Adi, sedeng nemu gelang, anaké buka I Déwa kelawaning beli. Men kayun I Déwa, jagi anggén beli rabi, kal ajak kemu ke Kediri Raja. Napi jagi pacang kayun kalau nggih. Sampun puniki nggih beli kénten ja titiang. Inggih. Sampun nang beli sumanangsaya ring sikian titiang. Titiang pacang ngiring dados rabi ring rika ring Kediri Raja. Nanging wénten siki pinunas titiang ring beli punapi sumangga beli. Nanging nggih. Nanging nggih. Dané sugih sing napi kayun urusan, baosan. Nah, Adi. Orang lo, sing perlu ben raga belat belih. Dot nyén I Déwa nagih emas berlian. Kadi rasa semeton langit seduur tanah sida ban beli nagih. Mara tapi widang sugih. Apa tagih ke liséné? Nanging orang. Nanging nén pinunas titiang nénten ja jinah, nénten ja harta, nénten ja berlian beli. Benar. Napi Adi durus-durus I Déwa mabaos kapining beli. Kali pisan titiang matur, sayuwakti beli nagih pikayun titiang. Yéning sampun kayun I Déwa sayuwakti beli masih ada lakar nagingin pikayun I Déwané Adi. Ipét tiang makerab kambil sareng beli. Nika wénten sabuk kupat telu tan kénten. Nggih. Daging asep daging api. Bener. Nanging ganti api nika beli. Apa anggon I Déwa nganti? Punggelem Prabu Erlangga. Wih. Titiang patih kéngkén, penyecek patih sing kalau. Yén sapuniki Gusti Patih, niki nénten ja wénten geus wantah I Rarung niki. Sing madaya telah Paman. Né mula ékan-ékan yén I Rarung nyamar lantas ada dini di jaban pura dalem, dadi Widyadari. Nggih. Héi, Patih Madri Déwana. Kéngkén. Udah ulang bilik matan sih. Tepung kejegég I Rarung nyén kadén waké. Waké sisya andal-andal walu nating ira pertawang ida. Paman. Terus. Eh, Nyai Rarung. Mantek montok kawisésan nyainé. Da nyén nyai andal kadén kawisésan nyainé nah. Né pinaka Patih Madri tabeng wijang jagat Kediri Raja lakar nganjuk urip. Ah, tabeng wijang Patih Madri paling kanggo ditu ring jagat Kediri Raja. Yang mula cai sakti, yang mula cai wikan, ketokan kuda ada prapatih mai. Ning I Rarung lawan. Héi! Terus lawan. Patih Madri. Liu aké sesuak bungut. Nyai. Mirip suba pek-pek paban cia, ha? Nyén kadén ci waké? Da waké mara nak luo. Kadén makirik, aslem kuku waké kasih makirik. Jadi kakak kada cina. Yan saja Nyai Prawira, yan Saja Nyai Sakti, saja Nyai Riri. Né pinaka Patih Madé jani lawan matarung di Lawan lo. Sing pukul, Nyai belajar saya. Eh, Patih Madé. Da ci liut munyi. Repot bagi rarong. Oleh kija, oleh ngarep, oleh ngendi. Akal asal wénten pertiwi. Ados. Pesuang, pesuang kesaktian Nyainé, pesuang. Pang taén Patih Madé ngatonang kesaktian Nyainé. Dirai. Nyén kadén no, jani petugas ni mabéla pati ring sesuunan. Jam-jaman lo. Jani tolih pedadian luang. Eh, dadi apa nah? Paman, yatna, yatna, Paman. Iwasin lek kematan cainé. Rare. Apa pedadian I Raro? Rano siko. Nuncaran japoni sati. Saksana. Tot, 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 sampai mijil radong dadi apa nah? Eh, Déwa Ratu. Paman. Nggih, nggih, Gusti Patih. Jajang Gusti Patih. Jag serem kuwi Gusti Patih. Rem-rem ikanang jagat, Paman. Niki kawisésan I Raro, Gusti Patih. Yang kéné kesaktian I Raro. Aduh. Kasur anaké buka gelah. Kari sapunapi? Ané jani jalan tangkilin belin gelah. Pang prasida ngasorang minakadi walung nating irah. Mangkin-mangkin dumun jantos, dumun jantos. Ah, mungkin nika-nika aéng ya I Raro. Yatna, yatna, Paman, jalan dini jantos, Paman. Ngiring-ngiring kénten dumun titén, dumun titénan. Mangda tatah sauné ka punika. Nadi apa ika I Raro, Paman? Ika cingak-cingak wénten gening abar-abar sayuwakti Gusti Patih. Yatna, yatna, Paman makadadua. Ika ceceren I Raro sampun. Sampun nadi panunggalanné Gusti Patih. Bener. Yén sapunika ngiring-ngiring saking betén punyan taru punika, iraga mengkeb durusan-durusan. Ngiring, Paman. Ri sedeng awan. Akena bayu sata itu. Ram-ram ikang tuwa. Aduh. Patih Tuan. Ring perang tanding lawan sira. Mangkin. Atas bicara gitu. Pinaka nawang titiang Ratu Hyang Betari. Mawali, mawali titiang tangkil, durus-durus medal Ratu. Laksana. Kadiang, apa kadiang? Kadiang punapa? Sampun Hyang Ibu sumanangsaya ring sikian titiang. Patih Madri sampun kasor ban titiang Ratu. Patih Madri kalah, Bang Dewa. Sayuwakti. Nu antek-antek ya, Bi. Jani, pangidih Ibu sing dolen ngaoken mangkin sisian-sisian Ibu kanggo nyamai. Eh, Derai. Kaos sisia. Ratu malungguh banggiang titiang ngruruh sisia duéné. Loh, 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 adén-adén maajak makejang. Dabdabang, dabdabang déwék ketangkil, loh. Menanal pesuang iban nyai né. Mai, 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 loh. Dabdabang padéwékan nyai tangkil ring Ida Hyang Sinuhun. Tangkil ring Hyang Ibu. Cina yang bakti dadi sisia kéngkén, loh. Melah, melah, padéwék kalih tongos. Matur, matur, Nyi Luh, matur, nah, Nyi Luh. Eh, kita sisian-sisianku bersama. Ah, sisian Ibu, Déwa jak makejang. Apan jengah sira Walunata. Nah, jadi merasa keges-ges tangkah Hyang Ibu né. Ya, mangkin ngrekuk jagat Kediri Raja. Nah, jadi Ibu ngemang tugas jak makejang. Nguwugang jagat Kediri Raja pang dadi pasileman lebu, pang dadi paguyangan waran. Nah, sedonén kemu mémé bakal ngemaang nyai kawisésan. Nah, sedonén kemu nyi jagat Kediri Raja lo. Jani Ida Hyang Betari kangicén wisésan aé durus. Kadiang punapa kita, tumut kita. Men kéngkén, sanggup ya apa sing, kangiring ya apa sing, matur. Ya, semangkana enak-enak mangké. Angé durus. Maring kayang dalem menuju sih. Durus, durus, Ratu. Bangunan di panjai. Laksana. Iring-iring Ida Morai. Apan wus prapta maring Kahyangan Dalem. Nah, jani suba madan ked ring nataran Pura Kahyangan Dalem sapunapi? Tunggil kena anggo sarina. Nah. Besik angkena nyainé lo. Sajan lo. Wipraya nunas sih, nunas kawisésan ring Ida Hyang Betari. Ah, nunas astuti kerta wara nugraha ring Ida Hyang Betari Durga Déwi nyen lo. Tegakang. jani Mbok Rai. Mbok Rai. Yang pacang ngiring durus. Durus, durus, Ratu Hyang Ibu. Sih, Ratu Hyang Betara. Aku nanakmu sira Walu Nateng Dirah. Aminta sih kalawan sira. Bipraya ngaruk jagat Kediri, enak tekita panugrahan. Sisian-sisian ulun. Semangkan suara. Sakadu. Nah, kéngkén ini, nah, kéngkén. Kéngkén, kéngkén, jeng ayo ajak. Eh, lihat sakor ni. Ini udah nyoba deh, Maya. Deh, gedé. Pocol dadi mémé ngemang nyai kawisésan. Sayuwakti Ratu, pocol ibu ngaji nyi, kudang bulan, kudang tiban, kudang dina nyi belajar ngeliak dini. Mantas saja ka ngerug jagat Kediri suba jeg malaib. Yén kéné, orén ya mulih, mulih ya, unta ya mai. Hah? Kéngkén. Dan pekat ngiring dini, ngiring Ida Betari. Hah? Yén mangkana enak kita. Walik tu kita. Wipraya diri hanya put jagat Kediri. Ah, yén sing nyanyi, mulih iba-ibang ibu di dia, ibu kalau mecek jagat Kediri. Aduh. Biin, biin. Bin tekon. Né, léak gentak polon. Tadi ané mau TikTok tadi léak. Kéngkén, lagi apa sih? Matur. Tuh, Bang. Né, baliak né, né paling beraga apa mamané capung aja. Dia nyi kéto? Ah, né baliak kok ngejar oleh tuni bilang ngisik amah-amah, tidak dilihat. Kéngkén, jani. Pacang ngiring sampun sumanang saya. Nah, yén sami sisian Ratu pacang mriko mecek jagat Kediri Raja né. Nah, yén sumanang enak tunggal kana. Ah, besik tanah nyi lo. Apa dadi suba? Man, yén panugrahan Ida Hyang Betari Durga Dewi. Nah. Bek-bek kuping keduanya lo. Jani ada pinunas ibu, eh. Yan kita malungguh ring purwaning désa. Nah, jani ini kema ini ngatur désa, kapetluan, kacatus pada. Oh, yén daging ini dadi liak putih nyanyi. Nah, dari suara déwan ini, eh. Yan gitu, lekas maring dagingan. Delod nyai lekas. Ini bedelod nyai lekas. Menadi liak bang. Oh, dadi liak bang, dadi liak barak, ya, Nyi. Menemah kita ring Betara Brahma. Oh, Betara Brahma, déwan, Nyi. Yén gitu malungguh ring pasti mangké. Oh, ini dauh, Nyi, ngoyong, dauh, Nyi, lekas. Menadi liak jenar kita. Ah, dadi Dadi léak kuning I Déwa lo. Oh, Mahadewa, Mahadewa, Betara ni déwa ni lo, inget kayaknya. Oh, yang bedaja ji melekas. Oh, dadi léak selem ini déwa. Oh, Betara Wisnu nya déwa ni déwa ni, Betara déwa ni. Yén kéto, melekas ring madian désa. Tengah-tengah nyai. Lekas di madia di tengah. Menawi léak manca warna gitu. Oh, dadi léak manca warna jadi déwa ni. Semangkana, semangkana menget sira mémé kata tadi gitu. Nah, Betara Siwa jadi sembah déwa ni. Mangkenak kita ngumpul maring kasur. Kita jagat. Jadi bereh ke bisa ni déwa, dadi apa patut dia bisa? Semu nyai ngetek jagat Kediri. Bangunyan. Parah. Kediri aja nih. Do, nyi mai mawali ke jagat girang. Sami pacang ngiring sisiané Ratu. Lan, lan, lan. Antosan. Nih, wayang ngerecek jagat. Nah, kamu dapdapan lu dapdapan. Apa kebisaannya ini jani? Ngereh, jani nyai ngereh, ha? Pasing pocot, nyai belajar ngeliak, diri begelu. Wakti, Rastiti berjalan sisian-sisian Ratu, melinggih malunga Ratu liburnya. Oke, dah, subala. Oke, dah, subala. Jani édéng kebisané. Jani bacinayang subakti dira Hyang Sinuhun lo. Dadi apa patut lagi bisa? Ené suba sani kala. Gambar, gambar, bok, ilo. Selek, bang, selek, wayah. Dek, dek, pakai. Jadi aku ini bisa. Ya, apa tuh, Bol? Sambrem-brem. Bidik begini. Bangké mau. Bangké tukang solar. Bangké raja. Dadi bocor. Dadi celuluk. Bangké tukang solar. Dadi édéng kebisan. Cinayang bakti diri sesuun. Gue tidak cinayang bakti diri. Nyatur désa, nyatur désa, nyatur. Bati. Sajan lo, pakai to sebelum. Aku ini Ratu sampun masolah, sampun apa kesini sing kita Rai. Ada sepuh, maka ajak rahayu Jakarta. Ada bener? Aja. Jadi sebelum becek jagat Giri Raja pada di pasileman lebu kok dadi pegoyangan warah. Setonden dadi pasileman lebu kok dadi pegoyangan warah. Dia jadi mai mawali ke jagat Tirano. Itu sebelum. Terus, terus, Ratu. Mangkin Ratu, peduli galah, apa peduli Ratu? Ada sepuh, aku rahayu jagat Sianida. Pakai dosa bala, pakai dosa bala. Selem, selem melayani lo. Ingat pangidar-idar kengken dari kiri dari daya menari. Nah, pakai dosa bala. Deklek, deklek, batis kilo. Jadi suba tongos yang bakti ring sesuunan kita. Duit pidan, duit lo. Sisya saya, sisya sedikit, sisya saine. Sing kesepuh nyenak kaya kacang lupa kulit itu. Iring-iring ida lo. Nah, Pak Subang. Nyatur désa, nyatur désa, nyatur désa. Kaliang ibang tongos, patut itu keperluan, patut itu catus pada. Sebatang kuato, cening kelih tua pécé péron. Matiang lo, punah ning matiang bécék jagat Giri Raja. Setoné bécék dadi pasileman lebu, dadi pegoyangan warah jagat Giri Raja. Dan yang mewakili mai lo. Antos semua ini netra pada mayu lo. Ale, ale. Semut, semut, kija lakune? Semut, semut, kija lakun mulih? Gampang gitu. Kija lakun mulih? Sengat kéto, kai suba kalah. Yé, diapit kalah nih, Bang, di Tabanan tapi besik. Jumah dini ci menang. Jani buung dadi wakil bupati. Jani buung dadi wakil bupati. Yang penting tanah tau né suba makontrak. Makanya tetep ngikang. Sing perlu ngalih sumbangan nyamud. Suba sugih, sugih. Pak, dung, dung, ding, dung. Eh, teka panci uliang menurut. Kéné sugih nyamud ini tuh. Ulian gaman ngidang makarya. Dija sugih? Dini di Cepaka. Nyamané sugih. Nyama sugih. Panitiané lacur. Ada gitu. Sing ada nanyen kopi dah. Sing kopi. Ada kopi, kopi teka, jaja teka, bir Bintang teka, capné lén. Apa? Siap. Ci harus ngerti-ngerti, Ci. Ngerti. Asal gua di muka pergi dah ditunas. Tunak gumi sugih ini ulian gamang ngidang makarya. Gamang maksudnya? Tuh, kuning-kuning ada nyewa tanah tuh. Bulé. Bukan. Wayah tetaring itu. Wih, di Tabanan dini ke tetaring wayah. Mula né tetaring ané beneh ngap. Warnan apa né wastrané putih kuning. Pang nawang. Kéngkén? Angin kauh. Oh, artiné yén bo wastrané putih kuning. Nawang kangin kauh. Yén iraga makarya pang nawang kangin kauh. Sing cara kurenan cai ke pura jeg bajuné putih kulit selem. Ugené masembir.